Meic guaynamei ta Ravguangc zanc khou thuanc ku the. Kabam dungc kaimei bam ni mak gay twna ruina mei khang the. Aniu guay kabam ruina community hall kummei khou sw tei thu tina convenience swmei ni tuang the tiki, ganv sw nthau nunc guay, kapaeng zaeng thu ruina leader nunc guay, aniu guay tuang pou zat du nang, aniu guay khang theiclou kummei, kat patlou kapanty, kat patlou kummei ta, makulou khang ngam bammei guay, meic guay ta, meic guayna ta thuanc riupui tuang the. District level officers, Pudilungpui ni gang bam the, my better half is in DC Thoubal, and I met two brothers from Assam Rifles, Captain and Major Gurung. Thank you so much for providing all this necessary thing in such a weather. And then the civil organization leaders, Kama leaders, and the RNPO, RNSOM leaders, and from different section of society, and my sister Hatling Dangwel, who was the former ADC members of Phaitol segment, and Sister Ramning, who was the former ADC members of Magulong segment. Kaizemei khou ri the. Npui zat thu ruina, I think from Npui tribe, Zemei tribe, Liangmei tribe tuang CSO kaguay ni gang bam gay khang the, mpeyna daina thuanc ku tuang the, ni guay ta. I won't take much time. Riders nunc guay, makam riders nunc guay ni nangniw guay ruina kat patna tanchuina talou bammei, journey ta patlou bammei tei mpeyna daina thuanc ku the. And then media fraternity, the print media, the electronic media, and local media guay, nangniw guay gangna mpeyna coverage sw swlou bammei, security forces and the police who has been providing in such a situation, instilling confidence on us to come together and to honor our freedom fighter in befitting manner. Film Forum nunc guay, artist nunc guay, gangna mpeyna karuloumei khang tei mpeyna daina lau thim thau guay, kabam bai baina bammei guay, khatni those who are watching from YouTube or social media, from any media, and who are big cities, Delhi, Mumbai, Guwahati, Shillong, Dimapur, Imphal. I wish you all a love, peace and unity for our Zeliangrong community and the Naga community at general. Aniu guay ha, nang katinna nang de, lung bammei tuang value ha, na nunc ni puan patna lung bam the, pupouc nunc guay lung gay ge de. Jati akhat swna lungmei ha, hope akhat thu, aspiration khat na, khat thu nai twna lung dan jati zin sa tuang de. Kamei ningmei ta, atuang jati kum lung ni di twmei ningmei mak e de thu, khouringh lam lung le kalung khat nang de. Khouringh ni lou khwan tingzin bung tu di ke, zip di ke. Na ni puan ni ke. Ke mansei le khouringh khou khenamei hei, jati akhat swna aniu guay bammei hei, aniu guay lungchamna lung di, aniu guay ningtha swna lung puni, aniu guay freedom naina lung ni de twmei tuang swn nai pakan khou rui aniu guay jati swna kau nuh khang de. Kabam kazi thaymei tuang lam lung lung han de jati swna kau nuh ni tuang lam de. Tau aniu guay sei 2025 khou sa bammei lat hei, 1925, 26 khou le, context khou tei zauc khou, Heipou Jadonang ganv khou Nagaland mei de, Manipur mei de, India sin mei. Na, Zeliangrong samei ni 1947 khou sin nung di. Tau Ruangmei, Zemei, Liangmei, Puimei ta bammei 2012 khou na de. Kumna, lam kaguay ha, history kathay makna aniu guay lungc pakan khou hei, mei rui luai di ke ta aniu kin khou lungcsin lungczalou kan khou future generation nunc thu kum lungc nang tha, tauna nunc thu kum lungc nang tha, meic bang swna kum lungc tu thu tu, Heipou Jadonang ruina, Peirani ruina, meic bang swna lungc nuhmei twna surrender khat sw swlou tu makna, Pou Jadonang tei liang thaeng rui tuang the. Phizo hei surrender sw tu makna, tau hei Naga movement hei Pou Jadonang khou rui khouna, Phizo khou rui khouna tau 200 khou rui surrender sw twmak tu Naga tuang movement hei taw hei takei bam tuang e na. Na surrender sw tiam tiamna khou, meic bang khou lungc tang tiamna khou, khuksun kaina khou lungc tang tiam tat ti thu aniu guay tuang jati tuang hope sw lam khat sw nai ni tuang. Bang tuang kheiriak khou lungc kei na di the. Kumna zaeng khou rui na, aniu guay sa khang suan khang ping bam khang mai. Aniu guay India kasiam tha khou hei Pou Jadonang hei kazei keiloumei pu the. Hei 200 hei jail bamloumei the, freedom fighter khat swna. Kumna India khou aniu guay sa ping bam khang mak de. Twna Naga tuang lam khou sa puni, Pou Jadonang rui Naga Raj movement samei kamei rui khou lou tuang the. North East India khou tribal mei pang khou organize akhat swna, rih phian kasiamna, British mei ti hei athung khou twni athung kha, ngam kha. Khatni potheng tat nuh mak ge, khasna tii nuh mak ge. Na British mei bang khou aniu guay potheng suan tat aniu guay khasna tiina lungc bam nuh mak ge. Meic baengmei re, meic mumei ne, kaniw guang nai tei tu aniu guay ne, aniu guay guang naina aniu guay tuang ningtha swna aniu guay kaphianna lungc nuh di cho. Tu tuang hei meic kai sa bam the. Kum ti khou ra kra dou, Pou Doctor Chungpeizei, Head of Department the, Professor MU khou bammei rui na details sa kai kan the. Kana Pou, hei Piluanmei, Pou Khukhwanpou, kazanc sa khwang sa kana Pou rui ni laa kai kan the. Pou Jadonang le Piluan khou kum lungc kabo twmei guay thu, aniu guay Nungbamei, Piluanmei, Zei Kaphunmei, hei nunc guay thu kailuang khatna kumna lungc bam tuang the, pari thu thay ngam kan the. Ki alau nunc taw le rei rei sw sam pat damei, leader sw ni the tw bam damei nunc guay, officer sw bammei nunc guay, katuang jati ta zianmei makna lungc punimei khang taramei duan manmei tuang nai. Aniu guay buat dingmei rui pang sa sa tani nuh si puni he. Nei hei buat khwam ni rui na kaho ta bam nim de ning dat puni. Tiki thu, jati akhat swna lungc ni thu, past leaders, nang khang kazei kat patlou kummei, kapanty kat patloumei nang tuang jati mei tei chakhwang samphou sw thay hang de. Kapu kapou tei chakhwang samphou sw thay hangmei khou rui na tingkauh kai ku ni ni cho. Katuang leader lun thay hangmei khou rui na jati tuang leader sw nuh puni na cho. Aniu guay kathay khang thu kati tina nai e. Mei kathaylou makna, salou na, swalou ti makna, sei hei ai buat ku the twna ai ra gay the la bam tuang namei. Ai ni ku dangmei ganv nai pun de. Ai tini thuipun tamei nai kan de. Hei thu aniu guay maansei jati khat sw lung thu jati tei sw zian thayna lung khang darkar nai. Takang kamei ganv hei zu khou, aniu guay kummei consciousness create sw mak bammei hei, makaram li na usin makna sa pan he, makaram li, o, mei nunc guay thu sa tei, kum ukai tak kum kai nuh puna ki, tamei khat kuang gangna kapilou tu ping tu tu bam tei thu, akumna lung swna aniu guay. Eki khou puang gang rap surrender sw zut dur khou tu, tamei simei gang rap pun kai dut twna karum ru khou tu, mana jati tu kum lung dang tha. Aniu guay history tu tabui naina lung dang tha. Aniu guay chum khou ta history kathayna aniu guay lung khou. Sei hei, Pou Jadonang tuang movement ganv khou rui na, 200 movement ganv khou rui, Zeliangrongmei ti hei Assam khou dabaklou, Nagaland khou dabaklou, Manipur khou dabaklou na, three states khou divide and rule policy of British hei tei continue sw kaina aniu guay tei kumlou bam tuang e na. 1972 na kakhou kasiammei state de Manipur ha. Nagaland ni 1964 khou kasiamna de. Heikummei khou tei Nagalandmei, Assammei ni, Nagalandmei Ruangmei a, Assammei Ruangmei a, na tabui Zemei, Liangmei a, aniu guay mei khou tei ba bam the si. Aniu guay titina confuse bam the. Mei aniu guay rui kasiammei tuang, aniu guay ningmei tuang puat, mei aniu guay khou impose loupui tuang puat le twmei tei aniu guay thay ni ni de. Aniu guay puipu rui na, pupouc nunc guay, leader nunc guay rui na, aniu guay khatna swna lung ni, under one political roof. Nagamei ha, kai Zeliangrongmei ha twna aniu guay thu sa tan tan leader guay sa bam na sei ni hi mei tuang platform khou sa bam the. Aniu guay jati khatna de. Pou Jadonang ti hei 1931 khou Liangtheng the. Liangtheng taanmei tang khou, taw CS Booth sa bammei, ICS, meipu guay rui na, Britishmei historian kan se guay rui, officers guay rui, tatna zauc pakan khou hei, Zemei, Liangmei, Puimei, Ruangmei, kailuang tatna mei gang thu howmei tw sa tei nai, makamei tw ni sa the. Nap tumei thiak ni karun khana, lamei tuang thiak ni khana, pheyban, phey, pulu guay, Guay ni kalun khatna lungc bam de khou thu, nangniw guay hei khatnamei di de, nangniw guay hei, nangniw guay agay gi di de twna program arrange loumei ni British officer C.S. Booth le swlou tuang de tu e. 1934 khou, 1st April khou Suksu garou kummei ta, nangniw guay sangna ri daw de ri tho, nangniw guay jati khatnamei de, nang pu nang pa culture khatnamei de, tradition khatnamei de. Kumna miauna mumei phu pi tu e. How tei, pou Magulongmei karapou rui na amu sw thi tu e. Na 1934 1st April khou tei rui na Suksu garouna, aniu guay hei khatna di the twna tiilungloumei tuang singding lana miauna mumei phutna swlou thi tu e masi manana. Kumlou khou rui na aniu guay hei mei tuang khou tei Pou Jadonang thei taimei tang Britishmei nunc na mei jati guay hei, kaniw guay hei kabang zi thaymei nang khat pun thi ke twmei nang kha aniu guay khang contribution swlouna mei tei 1934 tuang khou tei swlou tuang e sa. Na 1947 khou Keisam tuang khou e tu e, aniu guay Zeliangrong twmei nomenclature sizinlou khou twna swloumei. Hei khou tei ni Puimei gang de, Zemei gang de, Liangmei Ruangmei gang ngam de. Mei tuang history tei kathay makna ganv khat khatna rui kaning swna Zeliangrong twna Keisam tuang khou tei kasiamhlou tu kumna ning puni nam mak ge. Ganv kazauh dut twna meic guaynamei sub-tribe padeihmei leader nunc guay gangna ni ai twna swloupui tuang di tu e. Agangmei twmei tang khou tei Zeliangrong twmei. Kummei zaeng khou rui na aniu guay hei kati ta tina tu kathayna lungc khou, kathay timei tei, nu ni tu ramei history kathay timei tei aniu guay hei lungmei lung luan hei suai pan the. Pou Jadonang ti hei Lakhipur tu nim panmei khou ha, gari, takuan gari khou swn duang panmei ki tu e, kathai kabaanv taplouna aniu guay howmei nunc lungmei kailuangc nai kam khou zailuan zailuan tana tichin ni tu e bangclouna. Nang namei Messiah the, nangniw guay tei kalum nangniw guay guang the tuang khou gang zauclou thu hei twna ni adi kam humiliate sw khou Tamenglong zay ganv tangna, Tamenglong tuang DC bungalow khou meic ganv thu SDO twna zay nei nei bangclou ta de tu e ta. Kumna Imphal duang kei da pakai khou kamei tei nimchammei nai kam ha, kamei tei approval sam thu witness Jadonang lena, mei mathei lingguan pu tun tei swruaimei ka ku di the twna witness sw du twlou ta gang ganei na mu Jadonang le kum mei twmei swlou e twna research mei nunc guay rui na hylou e. Karupmei nai kam, kaimei nai kam kamei tei betray sw dut tu ka de na. Ana tau historian kan se le sa bam namei Christianmei missionary rui na zauczihmei zaeng khou rui kum tuang kum tuang meic ganv khou tei Christianmei mak e aniu guay howmei khou nai bam bo si ganv khat ni kanei ni nai bam khou e. Mei history tikin lan de ta Christianmei missionary ta mukpui zaeng rui na Britishmei la kum tuang e kum tuang e tw bammei ta how meic ganv khou tei Christianmei mak e. Apei rani ganv khou sin Christianmei mei le zu nei de tu e. Historian nunc pou Professor Gangmumei, pou hei Professor Meizilung kaniw guay tau historian hei pou Chungpui Zei hei nunc guay, aniu guay Zeliangrongmei hei Christian hei adaw sa pat tuang tho twmei tuang ni data nai ngam. Meic ganv khou tei pou Jadonang ganv Christian missionary aniu guay khou bam mak ge. Gangnuangmei sini Pettigrew sini le thau twna Ukhrul za thu tak de tu e. Kumna tau kathan twmei nunc le guay pang hi hina tau tuang context sw hina aniu pou Jadonang tei hei hi chara bammei ni nai e. Aniu guay hei aniu guay thei chuyna theilou khang darkar nai the. Na aniu guay jati akhat swna lung de thu, aniu guay jati akhat tuang dream, aniu guay machunmei khat naina lung ni the. Na mei machunmei tei nai pakan khou hei aniu guay zianmei nai puni, aniu guay jati masen lungsammei nai puni. Aniu guay journey tei bam tuang de. Sei hei Modi ji tuang government, Honourable Prime Minister rui na all those unsung heroes ta gang kamei ganv khou previous years, previous government, they never honoured all these unsung heroes. Kumna 75 years tangmei tuang tingkum khou rui na the Indian government under the leadership of Prime Minister Modi started honouring all these unsung heroes. Birsa Munda thay mak khe, Pou Jadonang thay mak khe, Peirani thay mak khe, different tau Savarkar thay mak khe, how Netaji Subhash Chandra Bose thay mak khe. Hei kummei freedom fighters guay ti ha, meic kai nuna ganv keylou bammei hei guay ti tau hei thu patna aniu guay hu khou honour swlou bam tuang the. Taw Pou Jadonang ti hei taw hei in different parts of India today itself we all are observing in honour of Haipou Jadonang. And I wish from the bottom of my heart to all my dear citizens of Zeliangrong and Nagas on this occasion. God be with you all. We all should stay as one. We all should unite as one. And I appeal to the different factions of our Naga society. Bloodshed will never yield anything. Taw dai zaeng khou sw bammei, taw tubung pin zaeng thu sw bammei, aniu guay, Nagamei tuang workers nunc guay, mukna bammei tei, aniu guay kandih khang ni tuang mak ge. Nangniw guay mei tei ganv kailou khang darkar nai e twmei ni ai appeal swlou ni. Zeliangrongmei hei, Nagamei hei, peace kahawmei, chuzaenghmei kahawmei society de. Kabam chana zay kai khou tuni kabam chana zay kai khou, kabam cha makna zay kaimei hei gay mak ge twmei hei. Apui apu nunc guay kan, ganvsw ganvthau nunc guay, leader nunc guay kan, nangniw guay kan, nangniw guay tuang level khou appeal sw suina swlou o. Ni dungchamna pari la nuhmei tuang issue sin de. Kumna aniu guay chana puna ganv khat ta gi tup karina lung bammei hei, mei hei gay mak ge twmei na thu, meic guayna mei appeal sw cham khou twna ni salou ni the. Tamosing makhoi, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯣꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯈꯣꯏ brother Sakholal ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯡꯄꯤ sideꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ group, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯐꯖꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ honour ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯕꯤꯕꯁꯦ, I really thank you from my bottom of my heart. Haipou Jadonangꯅ ꯃꯥꯒꯤ ideals, ꯃꯥꯒꯤ visionꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯤꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ this part of Indiaꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ stand ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯜꯆꯔꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯥꯇꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯀꯁꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯐꯖꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯄꯨ confront ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯨꯕꯟ ꯀꯦꯐꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ communal ꯑꯣꯏꯕ leader ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ sacrifice ꯇꯧꯈꯤꯕ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ resource personꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ, just because of his ideals, ꯃꯥꯒꯤ nature of revolt, revolutionary ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯁꯨꯈꯗꯦꯕꯀꯨꯝꯕ, ꯔꯥꯖꯒꯨꯔꯨꯒꯨꯝꯕ, ꯚꯒꯠ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝꯕꯗꯨ ꯆꯍꯤ, ꯀꯩꯅꯣ, hang to death ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ evidence ꯀꯔꯤꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ Trialꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯀꯤꯜꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯦ꯫ It's a one-sided trial. It's a mockery of justice. ꯑꯗꯨꯗ J.C. Higgins ꯍꯥꯏꯕ political agentꯅ, ꯍꯥꯟꯅ judgeꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, political agentꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ decide ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ, ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ decide ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ state managed trialꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯒ, implicate ꯇꯧꯔꯒ, ꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯁꯦ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ the first Naga martyrs ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ tribalꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ titleꯁꯦ ꯄꯤꯔꯤꯅꯤ, mystic rebel ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯁꯤ꯫ At the same time, I appeal to all the decision makers, the central leaders and honorable governors, if we want lasting peace in Manipur, we need to disarm the people. All those looted arms need to be recovered. When we allow certain communities to keep arms, and when Nagas are not a part of that, Naga people are feeling insecure. It's been 2 years. How can we allow to keep them arms with them? Just because Naga people are peace loving doesn't mean that we are afraid of those arms. Because history has taught us since 1917 how all those arms of British were used against us. 1917 khou, 1917 khou, meic bengmei tuang, British mei tuang tamei guay rui na aniu guay ta Kaumari khou sw kei kamei ta, aniu guay tu bengna sin tan aniu guay ngam mak khe. Meic azuh thei ka tha. Sei ni kaniw guay daeng khou, taimei daeng khou, Kaumei daeng khou tamei khou lou padikna kum bam the tau, tingkum kanei tang the. Nagamei nunc thu kum lung khang tha. Aniu guay mei hei, sei as a people representative, Nagamei tuang MLA khat swna, Zeliangrongmei tuang MLA khat swna, people representative khat swna, maansei nunc guay tuang mood tei sei sa tanglou tuang the. I appeal this on behalf of my people. My people want peace. We don't want violence. We are on the side of peace. Na, Nagamei tuang, Zeliangrongmei tuang interest ni thaylou o, tw tuang e aniu guay establishment nunc guay ta. And thank you so much. Meic guaynamei ta thuanc ku the. Ravguangc rui na aniu guay Pou Jadonang tuang thauna kum, tauna nunc khou, sabuan nunc guay khou, youth nunc guay khou, sa patmei sw kaniw tho. Aniu guay Nungba tuang Village Authority Association rui na leng khoulouna sinsuina sinlou bammei khang dinc mpeyna daina thuanc ku the. Lu swlou kamei, parade swlou kamei, meic guayna ta, nangniw guay ta ni mpeyna daina thuanc ku the. Nangniw guay organizing committee za thu rui niw nangniw guay khang sa dui zang khana sin tiilou puang the. Nangniw guay ta mei ta amulou rui tho. Na, ryanrana, tingnei, si bam khou, sw bam khou, gang dungcna, meic guaynamei, jati tuang ding e twna gangna makulou bammei, apui apu swmei nunc, kazay swna apui swmei nunc guay, apey swmei nunc guay, anei swmei nunc guay, nangniw guay dungc karim swna swlou bammei lu phuam nunc guay, nangniw guay ta mpeyna daina thuanc ku the. Aniu guay hei mei rui na sa samei chuna lungc bam ni ta nuh twmei aniu guay right se claim sw bam de. Tiilou puang e twmei ninglou riu, nangniw guay tuang right sa. Ai kahawmei hei e, ai ningmei hei e twna sa timei ta, nang khat le nang kahawmei si sui, nang ningmei si sui ta tiilou bam ni tuang nimei kandih khou. That's why we live in democracy, a freedom of speech, freedom to disagree. Aniu guay mei guay sizin suina sin e, aniu guay taw hei kahawmei tabui nai cho twmei sa ni the. Kumna aniu leader nunc guay ni dungc kalu puang e. Bairani tuang museum hei 2021 khou rui na Honourable Home Minister Amit Shah ji rui na foundation stone laid swlou tuang the. Taw phau kasiam bang bam e. Government tei mei hei kasiam mak nuhmei twmei aniu guay CSO leader nunc guay aniu guay sa chuyna salou ni de. Ana centre rui fund tii pat bammei guay hei aniu guay Noney district khang, Tamenglong district khang, aniu guay Zeliangrongmei area khang patkeilou bam dai twmei ni kaphian khou. Patkeimei tei kumna patkei mak tuang. Agay gimei tuna khou patkei ta bam tha. Noney khou, Tamenglong khou patkei ta nuh mak kha, peace nai the twna. Tamei sinsinmei khat tu khou thiam ta bam tha. Hei tuang pri ni aniu guay la nuh mak de. Na contractor the twna, tender patkei the twna, minus 20 khou, minus 15 khou, minus 30 khou, lupa phay khou ta ai lupa lak sanei khang tai ngammei, lupa phay khou ta lupa lingu khang tai ngammei twna contract la bammei guay kian. Mei guay khou rui the lam khat swna taw hei aniu guay kandih khou zauc nuh how pat bam hei. Nungba khou tu tho, Tawsiam bam tu, Tamei bam tu, Tamenglong tu, Noney bam tu tho. Hei tuang contractor nunc guay ti hei aniu guay zaucsinlou nai. Quality maintain sw dai. Taw sw bam gay the, minus sina. Nangniw guay pui nunc, rapei nunc thu thay puni, thaymei nunc thu thay puni. Lupa phay khang kasiam tho, khou ai lupa phay khang kasiam mak ge, lupa lak sai khang ai kasiam ngam de, lak sanei khang kasiam ngam de twna contract lana taanv nunc guay ti. Kum ta taanv sui dam mak khe na si. Ram thu aniu guay thu, aniu guay kendra thu, aniu guay thu buat ding dat nimei thena, aniu guay thu quality maintain sw taanv taanv khou. Contractor nunc guay tei zaucsin swna zaucsinlou khou. Mei syan tei nangniw guay tei guna kadak dat pan the. Ana chana puna patou pamek swna ni. Contractor nunc ta Congress mei ni bang tho, BJP ni bang tho, NPP ni bang tho, phalana phalana party bang tho, contractor party basis khou mai de. Contractor party basis khou mai. Nangniw guay zauc nin de. Mana MLA khana kham, kailuangmei nunc zauc sin mak nga laki. Chanchui tu chanchui mak cho. Buat ding dingmei khana kham bam de thu, lungcthau ta nuh tu khe. Ai ni na zu kam zauc ta ngam ngam sw taanv bam. Mei tuang syan dui khou ai tu kazauh ta khang buat ti dana khe ne. Ki thu taanv bammei development taanv bammei tuang thu kailuangmei nunc guay na, leader nunc guay na zauc suina zauclou thu. Na mei kummei tuang issue kaguay hei aniu guay sinthau tamei ta lungnuh ni tu ram khe aniu guay jati guay hei. Tau India independent phamei tingkum 77, 78 gut pan the. 77 years gut pakan khou Tamenglong tuang college lun di zauclou di tho. Noney khou college lun di zauclou di tho. Nungba tuang school guay khou, Nungba tuang office guay khou, aniu guay kati tina zauc khou akumhmei ta, aniu guay ta ni kum taanv mak tuang twna pressure ti khiam khou na si. Mei phaan tei, mei thu, hei e, hei tu ta na kaithei thu la ta bammei tari nuh tuang mak e. Openly pana sana khou ngammei tei ngam mak e, ai ni sa pan de. Ai ta ngammei lang hei, ai ta ngammei lang hei. Tau chumna mi MLA de, tina ra tanmei, tina straightforward swmei twna lat sa simei ni nai bam khang the. Mei de kailuang sw kazaeng khou rui na, aniu guay sa mak nuh mak khe, aniu guay jati na khang siam mak nuh mak khe. Kakhang kakhang service haploumei na tu kakhang khang nap tu, nap pou tu mak na tu hung thu nai pung e. Ti hospital kasiamhloumei tei, school kasiamhloumei tei, cheng kasiamhloumei tei kumna lung khang cho. Bo kumei taanv tu hei tina de. Naumei khou syan tii bammei, nowsuan nasa khou syan tii bammei, hei tari na bo kumei taanv na mak ge, hei tei thu Christianmei na khat swna maansei akhat tuang taanv de, meic guayna taanv nuh ngammei taanv de. Mei ta mix sw bammei ni nai the, akai khou, nowsuan khou akai program khou ganglou twna ai buat tii mak nuh mak khe twmei zanc ni. Mei ta akai swnu nau nian bam khou syan tiilou twna buat tii mak nuh khe, mei khou tei aniu guay tribalmei nunc ni tat bam the na se. Kadai swna taanv taanc bo, jati khang ding bo, aniu guay rights khang sa duanglou dai, suan duanglou dai twmei zat khou tei khat sin tat mak khe na aniu guay society hei. Na khan suina khatlou khou, phuam nunc guay rian phuam gay nang lang e. Lu phuam na kum ni the, phuam swsui mai bammei ha. Taw nung ba zat thu ni lu phuam thu swsui bammei na pau sw e. Ruangmei phuam na kam bak pura suat suat the, Zeliangrongmei phuam na kam bak pura suat suat the. Mei tuang sign the taw kamna, mei zei kei bammei ha. Phuam tuang chwn chammei ta leader, chwn chammei ta leader lun thaymei ta nai twna. Kara karana tuang leader phungni khou rui na hei kum guay how bam tuang the. Civil organisation leader nunc guay tini, jati di interest mak e ta tuang na mak ge, nai bam khang de. Jati tuang interest number one khou thuilou o. Vested interest, personal interest thu number five, six thu lou o. Sangsthan group group tuang interest number one khou thuilouna talei de thu jati tuang kathei bammei ni thu aniu guay jati hei dai thau ngam ni tuang na mak ge twmei ni salou ni pi tuang the. Lat sa diangmei tin the. Na kuaklou tho. Na mei luai kani tei, pou Jadonang tuang trou khou, kapum tanmei lang thu aniu guay kuna mulay kat ta puni. Kat tana aniu guay kuna chakhwang champou swna katuang murti thu, katuang statue taw swlou the ke. Kamei kaphou zip bammei twn ta aniu guay gutangna, gutanglou nuhmei lang, gari naimei lang thu gutanglou khou. Meic guaynamei, Zeliangrongmei, Nagamei hei lungchapna, chuzaenghmei naina, jati akhat ta athung ngammei tuang jati swna lungc bam tu khang suaihiamlou kadu tho, Ravguangc zanc khou twna salouna mei khou luaimei mpeyna daina thangc ku the.